Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Скважинӑри насус начар ӗҫленипе ыйту ҫивӗчленнӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн шыв ҫукки ҫӗнӗлӗх мар. Ҫынсемшӗн кӑсӑклӑ, республикӑшӑн кирлӗ статья-хыпарсем ҫырмалла. Чӑваш Енре хаҫат-журналсене пӗрлештерекен медиахолдинг йӗркелеҫҫӗ. Йывӑҫ сухӑрӗ, пӑлан сухалӗ, тӗрлӗ чӗрчун тирне усӑ курнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫейри регионсен тӗрленӗ карттисен куравӗ уҫӑлмалла. Кӑшӑллӑ вирус алхасни, ятарлӑ ҫар операцийӗ тата ытти кӗтмен ҫӗнӗлӗх сутӑн илмелли тытӑмра килӗшӳпе тӑрӑшакан службӑн ӗҫне те витӗм кӳнӗ. Саккун шайӗнчи улшӑнусене, сутӑн илекен ӗҫ-хӗле цифра хатӗрӗсем ҫине куҫарассипе палӑрнӑ чи лайӑх тӗслӗхсене регионсем йышӗнче иртекен конференцире тишкереҫҫӗ. Вӑл икӗ куна пырать. Чӑваш Ене 17 регионтан тӗрлӗ специалист килсе ҫитнӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ вӑл е ку тавара патшалӑх шайӗнче сутӑн илессипе е ҫак тапхӑра йӗркелессипе тӑрӑшать. Урӑхла каласан, пурнӑҫшӑн кирлӗ тата пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене тимлӗхре тытать. Сӑмахран, шкулсемпе ача сачӗсене, сыватмӑшсене юсас, ҫулсем сарас тесен те патшалӑх шайӗнче сутӑн илессипе ҫыхӑннӑ тапхӑрпа тӗл пулма тивет. Ҫакӑ ӗҫе пурнӑҫлакан подрядчике тата таварсене тивӗҫтерекене суйласа йышӑнма пулӑшать. Конференцире палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен централизациленӗ майпа вӑл е ку тавара сутӑн илессипе лайӑх ӗҫлет. Перекетленӗ укҫапа урӑх япаласем илме пултараҫҫӗ, либо лайӑхрах япала илме пултараҫҫӗ. И ҫавӑнпа та каламалла, что ҫакӑн пек конференцисем яланах кирлӗ, вӗсене кашни ҫулах ирттермелле. Уссине кашни ҫулах конференцинче хутшӑнакансем туяҫҫӗ. Конференцие Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Патшалӑх шайӗнче сутӑн илес ӗҫе ҫакнашкал йӗркелени пӗр енчен конкуренци ҫуратать, тепӗр енчен вара тивӗҫсӗр аукционсене сахаллатма май парать терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Павел Редков. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем техника туянсан унӑн хакӗн пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Пахча ҫимӗҫ пухмалли, тӗш тырӑ ҫапмалли комбайнсем, трактор тата ытти техника ҫаксемшӗн пулӑшу илме май килнӗ. Малашне вӗсен хисепӗ тата та ӳсет. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Виҫӗ ҫул каялла республика ертӳлӗхӗ тӑрӑшнипе ял хуҫалӑх техникине туянсан тӑкакланнин 35-50 процентне саплаштарма пуҫларӗҫ. Хӑмлапа ӗҫлемелли хатӗр илсен пулӑшу нумайрах параҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытакан тата ҫав вӑхӑтрах ӳсен-тӑранпа, ҫӗрулмипе, пахча ҫимӗҫпе ӗҫлекен 45 процентлӑ тӗреве илеет. Ӳсен-тӑранпа ҫеҫ тӑрӑшакансем техника туянсан тӑкакланнин 35 процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх таварне туса илекенсем кӑҫал 334 техника туяннӑ. 154 трактор, тӗш тырӑ ҫапакан 18 тата пахча ҫимӗҫ пухакан ултӑ комбайн парксенче. Программа Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫавӑнпах ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене малашне те пулӑшма палӑртаҫҫӗ. Тӗрев памалли техника хисепӗ те ӳсмелле. Саптаракан хатӗрсенчен хӑй тӗллӗн ҫӳрекеннине, прицеплине, ҫурма прицеплине, тӑрӑллине туянсан, апат салатакан хатӗрлӗ пулсан та тӳленин пӗр пайне каялла тавӑрма пулать. Паллах, хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан техникӑна туянмалла. Китай Халӑх Республикинче хатӗрленине илсен те тӗрев параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Борис Андреев. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫу тумалли культурӑсен лаптӑкӗ 35 пин гектар лаптӑкпа танлашать. Вӗсенчен ытларах пайне рапс йышӑнать. Вӑл 15 пине яхӑн гектар ҫинче ӳсет. Республикӑри чи лайӑх рапс Элӗк тӑрӑхӗнче ҫитӗнет. Кун пирки Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Волков фермер уй-хирӗнче пулнӑ май палӑртрӗ. В этом году я, пожалуй, рапс лучше, наверное, не видел. Ял хуҫалӑх министрӗ рапса пысӑк хак пани Сергей Волков фермӑра хавхалантарчӗ. Хуҫалӑхра ку культура пилӗкҫӗре яхӑн гектар ҫинче ешерет. Иртнӗ ҫулта гектартан 30 центнер пуҫтарнӑ пулсан кӑҫал ҫӗр ӗҫченӗ чылайрах илессе шанать. Кӑҫал лайӑхрах ӗҫлерӗмӗр, сортсем лайӑхрах, удобрени нумайрах патӑмӑр, тӑрӑшрӑмӑр нумайрах, наверное. Шутлатпӑр, 40 центнер таран илме. Эпир Куна сутса яратпӑр, ҫынсам ҫу унтан пӑчӑртаҫ, ҫу пӑчӑртаҫ, а жмыхне выльӑх валли белковый корм питӗ лайӑх. Пӗлтӗр пӗтӗм тухӑҫа Чӑваш Республикинчех вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал ытти региона ӑсатма та палӑртаҫҫӗ. Паллах, туса илнӗ тухӑҫа хамӑр патра тирпейленине нимӗн те ҫитмест. Хамӑр патӗнче ӗҫ вырӑнӗсем тӑвас тесе ытларах ӑна пирӗн патӗнче те тума пулать. Икӗ-виҫӗ завод юлашки пилӗк ҫул хушшинче туса хутӑмӑр эпир, пысӑках мар заводсем. И ҫакӑн пек заводсем тусан Чӑваш Республики хӑйӗн хыснинчен 30 процентне каялла тавӑрса парать. Рапспа пӗрлех хуҫалӑхра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Тухӑҫ вӑтамран гектартан 36 центнер тухать. Ҫапах та хӑш-пӗр уйсенче 50 центнер таран та пуҫтарса илнӗ. Пухса илнӗ пуянлӑха упрама виҫӗ бункер хатӗрленӗ. Пӗрне 500 тонна кӗрет. Ҫавнашкал управӑша тата виҫҫӗ лартасшӑн. Вӑл КЗС тырӑ алламалли. Сахатне хӗр тонна ҫырса панӑ, но вӑл хӗр тонна кӑлараймасть. Но 25 вӑтӑр тонна алласа кӑларать. Алланӑ хыҫҫӑн ската, продовольственнӑйне элеватора и семенной. Новый путь хуҫалӑхра та хӗрӳ ӗҫ пырать. 70 гектар лаптӑк ҫинче сӗлӗ пуҫтараҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем 1130 гектар йышӑнаҫҫӗ. Хир карапӗсем гектар хыҫҫӑн гектара тирпейлеҫҫӗ. Вӗсен сывлӑхне ятарлӑ инспекци тимлесех тӑрать. Ҫапах та инкексем те пулаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче комбайн ҫунса хыпса кайрӗ. Дон 1500 2006 ҫулхи. Вӑл кивӗрех комбайн, конечно, хотя унта огнетушительсем те, шывӗ те пулнӑ, техосмотрне те тухнӑ вӑл. Пуҫланӑ вӑхӑтра исправнах пулнӑ, но вот темле двигатель ҫумӗнче хӗрсе пырса, двигатель ҫумӗнчен ӗнтӗ ҫак ҫулӑм тухса кайнине комбайнер вӑхӑтра курса сӳнтерме ӗлкӗреймен. Тухӑҫа пуҫтарасси хир карапӗ юсавлӑ пулнинчен чылай килет. Эппин вӗсене пӑхсах тӑмалла, вӑхӑтра юсамалла. Вара вырмана кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме те май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Енри республикӑри тата тӑрӑхсенчи хаҫат-журналсене пӗрлештерекен медиахолдинг йӗркелеҫҫӗ. Вӑл тӗп хуламӑрти издательствӑпа полиграфи комплексӗнче вырнаҫӗ. Кун пирки маларах республика ертӳҫи Олег Николаев пӗлтернӗччӗ. Ҫак тӗлӗшпе Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗҫ. Общество, культура, ӳнер ӗҫченӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем такам та пур кунта. Пурне те пулас медиахолдингӑн тытӑмӗ кӑсӑклантарать. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма килнисене тӑватӑ ушкӑна пайларӗҫ. Кашнийӗн хӑйӗн шухӑш. Вӗсем ҫак пӗрлешӗве аталантармалли мелсемпе паллаштарчӗҫ. Хыпар хатӗрӗн ҫивӗч пулмалла, кӑсӑк пулмалла тата мӗнле каламалла, илӗртӳллӗ пулмалла. Вот ҫакна пӗрле хатӗрлеме, пӗрле тума майсем шыраҫҫӗ паян. Эп ҫакӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Уйрӑм тума ӑна йывӑр. Пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ ҫӑмӑлах пулмӗ. Кунта республикӑра тухакан мӗн пур хаҫат-журнал пичетленсе тухӗ. Ӗҫ хатӗрӗсене ҫӗнетмелле, автоматизацилемелле. Мана питӗ кӑмӑллӑ паян информаци, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министерстви ҫавӑн пек стратегиллӗ шухӑш, стратегиллӗ атака ҫавӑн пек турӗҫ ҫав разделсем пухса тӗрлӗ общественниксем те специалистсем, чи пахи экспертсем пухӑннӑ, чи вӑйлӑ журналистсем, мӗнле калас, опытлӑ журналистсем, ҫав вӑхӑтрах общественниксене те пухни, паллах, вӑл парать результат. Ҫак медиахолдинга журналистсене пичет ӗҫӗнчен хӑтарас, вӗсен пултарулӑх валли нумайрах вӑхӑт пултӑр тесе йӗркелесшӗн. Журналистсен тӗрлӗ фактсене тишкерсе ҫынсемшӗн те, республика ертӳлӗхӗшӗн те кӑсӑклӑ, кирлӗ статья-хыпарсем ҫырмалла, тесе палӑртнӑччӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев издательствӑпа полиграфи комплексӗ 55 ҫул тултарнине халалланӑ пухӑва хутшӑннӑ чухне. Халӗ вара ҫапла пултӑр тесе ӗҫлеҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Екатерина Янгалакова. Шывсӑр пурнӑҫ ҫук теҫҫӗ. Пӑрачкав салинче пурӑнакансем вара ҫак каларӑш пӗлтерӗшне хӑйсем ҫинче туйрӗҫ. Тарӑн скважинӑри насус ӗҫлеменнипе ҫӗралла яхӑн кил-ҫурт ӗҫмелли шывсӑр юлнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама Пӑрачкавра пӗр эрнене яхӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче чылай кил-ҫурта шывпа тивӗҫтернӗ. Анчах пӑтӑрмаха тӗппипех татса паман-ха. Шыв ыйтӑвӗ Пӑрачкавсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Ҫулла пахчасене шӑварнӑ вӑхӑтра уйрӑмах та. Ҫурла уйӑхӗн 2-мӗшӗнче вара тарӑн скважинӑри насус япӑх ӗҫленипе лару-тӑру тата та ҫивӗчленнӗ. Муниципалитет пӑтӑрмахне татса пама Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑннӑ. Вӑл хушнипе Пӑрачкава регион ертӳҫин администрацийӗн, Чӑваш Республикин строительство министерствин тата шыва биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооруженисен предприятийӗн ӗҫченӗсем ҫитнӗ. Пӑрачкав муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗ Евгений Лебедев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ насуса ҫурла уйӑхӗн 3-мӗшӗнче илсе килсе пуҫтарнӑ. Ун хыҫҫӑн ҫуртсене шыв пама тытӑннӑ. Хатӗре ҫӗннипе улӑштарнӑ хыҫҫӑн резервуарсене тултарнӑ, пӑрӑхсене тасатнӑ. Пӑрачкав салинче пулнӑ май пирӗн ӗҫтеш Дмитрий Ковалев кранран шыв юхнине хӑй тӗрӗслесе ӗненчӗ. Вӑл Ульянов урамӗнчи ҫуртри хваттерте пулчӗ. Ҫӳллӗрех вырӑнта вырнаҫнипе ҫак ҫурта шыв таппи кирлӗ чухлӗ ҫитеймен. Халӗ вара пахча шӑварма та, чашӑк-тирӗк ҫума та, ытти тӗллев валли те шыв ҫитет. Кӑткӑс лару-тӑрура ҫынсене май ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Сӗт турттаракан машинӑпа, пушар чаҫӗн транспорчӗпе халӑх валли шыв илсе килсех тӑнӑ. Шыва биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан сооруженисен предприятийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Пӑрачкавра ҫивӗч ыйту тавра малаллах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче унта шывпа тивӗҫтерекен тытӑма тасатма тата дезинфекци тума палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех шывсӑр юлнӑ 20 ҫурт ыйтӑвӗ те татӑлмалла. Пӑрачкавра пӗр скважина анчах. Вӑл мӗн пур кил-ҫурт валли ҫитмест. Ҫӗнӗ сооружени проектне тума пӗлтӗрех республика хыснинчен укҫа ыйтнӑ, конкурсне ирттернӗ, подрядчикне те палӑртнӑ. Эппин, кӗтмелли анчах юлать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Енре шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать. Пурте шыва кӗме васкаҫҫӗ. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки чылайӑшӗ манать. Виҫӗ кунта ҫеҫ республикӑра пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫу пуҫламӑшӗнчен вара регионта 19 ҫын путса вилнӗ. Вӗсен шутӗнче икӗ ача. 11 ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ, вӗсен шутӗнче тӑватӑ ача. Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран юхан шывсемпе пӗвесем шыва кӗрекенсенчен татӑлмаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарти тӗп пляжри Атӑлтан арҫын виллине туртса кӑларнӑ. Тепӗр кунхине ГЭС патӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти 46-ри арҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑл ӳсӗрле шыва кӗнӗ. Ҫав кунах Елчӗк тӑрӑхӗнче 47 ҫулти арҫын шыва кӗнӗ чухне ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Ҫурлан улттӑмӗшӗнче Улатӑрта 47 ҫулти арҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫав кунах Комсомольски муниципаллӑ округӗнче 49-ти хӗрарӑм шывран тухайман. Шыв тимлӗхе юратать. Апла пулсан профилактика йӗркисене пурин те пӑхӑнмалла. Ҫӑлавҫӑсем ҫине кӑна шанмалла мар, вӗсене кашни пӗве патне тӑратаймӑн. Ҫынсен хӑйсен те асӑрхануллӑ пулмалла. Ятарласа палӑртман вырӑнсенче шыва кӗме юрамасть. Кун пек чухне инкек пуласси те часах. Ҫынсем ӳсӗрле шыва кӗни чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ку енпе кӗрешмеллине те палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Ритков. Авалхи япаласем чӑваш халӑхӗшӗн пысӑк пуянлӑх. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ял туризмӗ малаллах аталанать. Нарат Чакки ялӗнче пурӑнакан Даньковсен ҫемйи музей никӗсленӗренпе 15 ҫул ҫитрӗ. Унти экспонатсене халиччен 16 ҫӗршывран пурӑнакансем килсе курнӑ. Кашнинех кил хуҫисем чӑваш ҫи-пуҫӗпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ачине, папине. Тултан пӑхсан ахаль ҫурт пек, шала кӗрсен – музей. Хӑна ҫурчӗ тӑвасси мӑн-мӑн асаннесен арчирен пуҫланнӑ. Ку шухӑш 2008-мӗш ҫултах ҫуралнӑ. Арча ҫинчи чӑваш эрешӗсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Унта упранакан авалхи тумсем мӑнаҫлӑх туйӑмӗ кӗртеҫҫӗ. Ку ӗҫре ял халӑхӗ те пулӑшать. Музейне пуҫланӑ чухне те советленнӗ, калаҫнӑ, мӗн курнӑ, ӑҫта мӗн курнӑ, кам мӗн курнӑ тупса пама тӑрӑшнӑ пулӑшассине. Хамӑр та ӗлӗкхи пир станокӗн запчаҫӗсене панӑччӗ. Тӗрӗсем панӑ. Ахалех халь ҫакмаҫҫӗ, йӑваланса ҫеҫ выртаҫҫӗ. Ҫынсем кӑларса пӑрахаҫҫӗ кив япала тесе. Вӑл вӗсене пуҫтарса килет те веҫ штан ҫӑвать, тасатать, ремонт тӑвать, сӑрлать. Тепӗр хут реставрировать тӑвать ҫав япаласене, ҫӗнетет тепӗр хут. Ӗлӗкхи япаласене малалла упрать. 1873 ҫулхи ҫӑпата, ӗлӗк усӑ курнӑ сӑка, савӑт-сапа, тумтир, ӗҫ хатӗрӗсем. Музейра чи кӑсӑкли вара. вара чӑваш йӑли-йӗркипе паллаштарни, апат пӗҫерни, ҫӑм арлани, пир тӗртни. Эпир тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ кӑтартатпӑр, мастер-класс туса хуран кукли, хуплу, икерчӗ, ну, питӗ нумай шӳрпесем, сӑра вӗретнине питӗ хӑвӑрт частарах туса тӑратӑп эпӗ. Сире кӗтекен ҫурт ҫул ҫӳревҫӗсемшӗн хӑтлӑ вырӑн. Ял пурнӑҫӗпе туллин паллашма унта кашни ҫитме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев. Ҫип, бисер, хаклӑ чул, пӑлан шӑнӑрӗпе сухалӗ тата ытти те. Карттӑна тӗрленӗ чухне темӗн те усӑ курнӑ. Чӑваш Ене регионсенчен ӗҫсем килме пуҫларӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче вӗсене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курава тӑратаҫҫӗ. Тӗрленӗ Раҫҫей фестивале хутшӑнакан кӑткӑс эрешлӗ карттӑсемпе Алина Сусметова паллаштарать. Йӗппе-ҫиппе хӗреслетсе ӗҫленӗ, яка эрешленӗ, бисерпа усӑ курнӑ. Регионсенчен ҫитнӗ карттӑсене тӗрлӗ мелпе тӗрленӗ. Ӑстасен хӑйне евӗрлӗхӗ куҫа илӗртет. Хитре эрешсене ҫӑм пусма, пурҫӑн, канва, кӗҫҫе ҫинче те курма пулать. Вун-вун ӑста ӗҫӗсем фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Регионсенче хӑш-пӗрисен карттине пӗр ҫын тӗрленӗ. Сӑмахран, Рязань картти как раз пӗр маҫтӑр ӗҫленӗ. Пирӗн пата ку карта килнӗ те ӗнтӗ. Магадан карттине, сӑмахран, унта вӗсем ушкӑнпа пӗрле пуҫтарӑнса пӗрле тунӑ ҫак карттӑна. Хӑш-пӗр ушкӑнӗсенче 60 маҫтӑр патне те ҫитет. Ҫавӑнпа та ку фестивале хутшӑнакансен маҫтӑрсен шучӗ питӗ пысӑк. Магадан облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ ӗҫ хӑйне евӗрлӗхпе палӑрать. Карта ҫинче нумай чӗрчун. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Паллӑ пӗр юмахра патша хӑйӗн пурлӑхне шутлама тӗллев лартнӑ. Эпӗ, паллах, патша мар, анчах та Магадан облаҫӗнчен ҫитнӗ ӗҫ ҫинче чӗрчунсене шутласа кӑларма пултартӑм. Кунта пирӗн пӗр тукачаки, вунултӑ упа, вунтӑхӑр пӑлан, тӑватӑ кашкӑр тата ытти чӗрчун сӑнарланнӑ. Магадан облаҫӗнче пӗтӗмпе тӑхӑр муниципаллӑ пӗрлешӳ. Вӗсем кашнийӗ хӑйӗн тӑрӑхӗнче мӗнле чӗрчунсем пулнине сӑнарлама тӑрӑшнӑ та карта ҫинче. Упапа пӑлан Чукотка тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ ӗҫре те нумай. Картта ултӑ тӗрӗҫ хатӗрленӗ. Вӑл пӗтӗмпех тӗрлӗ чӗрчун тирӗнчен. Кашни регионӑн хӑйӗн курӑмӗ. Тӗрленӗ чухне йывӑҫ сухӑрӗ хытса пулнӑ илемлӗ чулран пуҫласа пӑлан сухалӗ таранах усӑ курнӑ. Пӗлтерӗшли вара регионсем хӑйсен культурине туллин кӑтартма тӑрӑшни. Кашни регионӑн хӑйӗн пуянлӑхӗ, апла пулсан карттӑсем те вӗсем тӗрлӗрен. Мӗнле хӑйне евӗрлӗхпе палӑраҫҫӗ-ха карттӑсем? Вӑл карттӑсемсенче эпир тӗрлӗ историллӗ памятниксем курма пултаратпӑр, археологи памятникӗсене курма пултаратпӑр, хула ячӗсене, район ячӗсене. Вӑл карттӑсене тӗпчесессӗн эпир Раҫҫей культурине, Раҫҫей мӗнле халӑхсем пурӑннине курма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне географи те вӗренме пултаратпӑр вӑл карттӑсем тӑрӑх. Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти ҫинче пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, майӗпен-майӗпен сахал усӑ курнӑ материалсене вӗсем ӗнтӗ халь хӑйсен регион карттисенче ытларах усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Янтарь пирӗн кунта, сӑмахран, вӗтӗ-вӗтӗ кӑна вӗт-ха, а халь кунта пысӑк лаптӑк йышӑнакан янтарлӑ Калининград облаҫӗн янтарсем нумай. Пирӗн пата килсе куракансем пурте сӑнаман пулӗ, пирӗн хӑш-пӗр регионсен пулӑ тиррине усӑ курса тунӑ пӗчӗк вырӑнсем пур. А халь, сӑмахран ӗнтӗ, пысӑк карта ҫинче тем пысӑкӑш лаптӑкне ҫак пулӑ тиррипе хупланӑ. Вӑл ун пек уйрӑмсем пур ӗнтӗ чӑнах та картасем хушшинче. Хальлӗхе 24 ӗҫ Чӑваш Ене ҫитнӗ. Фестивале вара 70 ытла карта хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Фестивальтен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӗҫсем килме пуҫланӑ. Мӗн тумалли юлнӑ-ха тата? Ӗҫсем мӗнле калӑпӑшлӑ пулаҫҫӗ? Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва ҫурла уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче вунтӑхӑр сехетре тухакан эрне кӑларӑмра Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова уҫӑмлатать.